aïe, aïe, attention aussi. Alors là, vous avez Sandrine et Constance devant. C'est rien ça, c'est rien pour l'instant. Aïe, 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 alors là. J'ai crié, ah non, je crois que c'était la descente. Ah là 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 là. Ça va Constance? Ah, pour faire un tour. Ouais, tu peux doubler. Monsieur, veuillez rester assis jusqu'à l'arrêt complet et attendre.